Pulsatai na·simangko rimchaksoa angni Rongkhang Vlog YouTube channel-o. Ia Dongkamukam-o ia 72 Council Day-o West Karbi Anglongni. Uan da·o na·simangna anga mesokna re·baa, na·simangba niangchina. Garirang bang·ani gimin disturb ong·naba donga, dakoba na·simangna mesokna re·bajok, na·simang niangchina, bon·im niangchina. Uan ripengrang, ian introduction ka·e matchotimna uan the gate-ona re·bajok, gate-de ian na·simang nikna man·a. Ian stadium, ian Satgaon chibakna re·anggipa, Hojai chibakna re·anggipa. Ian ong·a. Niataibo sal chibakna ong·ani mikchatnaba donga. Dakoba na·simangna joljol napange mesokna anga. Ian entry ong·a, napanggipa. Niataibo. Ia A·chik me·chikrangko niarebo. Ian da·o nokningchi napaengjonga. Mande bang·prep ino disturb ong·enga. Ia A·chik me·chikrangko niarebo ia. Gimikna skang mesokna ian. Ino maiko sea, Semson Sing Ingti, founder and architect of Karbi Anglong District inakon ian. Semson Sing Ingti. Oksa anga kometna zoom-ko ian nikenga ian. Mai sea kore niaibo na·simang, mesokjawajok. Ichada gari parking. Uan joljol. Ianon jakrachibak sawa sawa CM ong·aha uarangko gimikkon mesoka. Iarang maidakgiparang ong·aijajok. Aro walu re·baho name ga·sue nikenmingkon ia. Iarangkode light uni taria. Nangnelo. Iakode da·sio na·simangna mesokangna gualaming. Ian 72 Foundation Day. Ia mai sekaming of KAK, Karbi Anglong Autonomous Council. Ian design design. Oh, A·chik me·chikrangko niaba ka·dingoba. Mama Indarni demechikba. Ma·goba donga uan. Uan da·o inoni joljol re·angjokade. Ro, ro, ro. Anga maibangni number dongaba. Ian da·o joljol mikkangchibakna anga re·angjok. Oksa angle-ko anga dal·etna. Ia. Ian dabatai. Ia, mesokdama. Ian Dr. Tuliram Ronghang. Ian maiko sea niaiboi. Uchibakde, ian na·simangna mesokjawajok. Direct stage-chibakna mesoknajok. Walu ong·ode ga·sugenming light show-rang. Diba sal ong·ani gimin na·simangna mesokna man·jangjok. Aro ripengrang nambatgipako mesokatna. Nikengakonba na·song ia. Mai ia. Nikna ia. Indian flag. Hoisting ka·jok da·si pringun ka·kon. Ian daba. Joljol anga uan. Bak gittam dake tarianiba. Oh, chibakba donga jatchioha maibade. Program stage-de. Dakoba iarangde. Uchi nikna man·gijagiparang ian screen uni donenga, ino nina man·giparang nina man·enga ino ia. Iba main maibade, oh, chibakha. Na·simangna mesokatgen anga. Ian da·o anga re·bajok main stage-ona ian niataibo, na·simangna mikkangchi ange mesokatgen. Jemina Timungbi, posted at Rongnagar Sub-Center, Disobai under Manja BPHC. For this, I would like to request Honorable MAC Sir Hetsing Rongphar. Award man·giparang ian. Ianoha Assamni CEM, Karbi Anglongni CEM, Dr. Tuliram Ronghang aro Himanta Biswa Sarma song apsan asonge donga niataibo. Na·simangna zoom ka·oba na·songna nikjanaba donga, manan uchi jatchio gap donga, nesal bright nam, apri bright light disturb ka·enga. Mandede bang·pret ia niataibo. Ua press-rangde ua mikkangoha. Aro ua football match-na dongipako niataibo. Stage kosako nina man·gipa. Moving on to the next program on the agenda. Release of Ripengrang aro na·simangna mesoketa, mijal na·simangna re·bae mesoketna man·ja. Ia niataibo. Charity football match, ISL player versus West KASA ba West Karbi Anglongni football-rangni maibadakgipani nibo ia. Re·bae mesokatna man·jajok na·simangna. Re·bana mamung mikka waimina re·bajajok ia. Niateba sawa playerrang sawa sawan donga. Niateba ia. Ia. Mande bang·an bilongjok. Da·o anga a·palchi angbako mesokatna am·enga. Ian stadiumni a·palchina re·anggipa main rama ian. Aro iande VIP lounge nakon. Ian a·pal. Ian stadium, ian a·pal ong·aijok inoni de uan National Highway ajok. Chingni National Highway, National Highway 19. Uachide uan daba. Angni da·o entry ka·gipa gate ong·a, nokkuchiba ong·ai nokma. Ian Dongka, Dongka town. Da·sio re·ango na·simangna statue-ko anga mesokangjaha. Matchotjokma program? Matchotjokma? Matchotkujana? Dr. Dharam Singh Teron and Girbani Deka. Uan da·si na·simangna statue-ko mesokatna man·jajok, da·o mesokatnajok. Photo dino? Da·o uakde chadenge nanga diatna kana. Oh my God. Ia nomilrangko uan photo di·manjok dodingina. Ian maisenga. Ian nibosa. Concept architect and directed by Dr. Tuliram Ronghang, Honorable CEM KAKS Diphu. Ian statue-ko nitaibo sani saninming statue aba ma·sija. Ian statue-ni manderangkode ma·sijajok. Aro noni round dake mesokode ian stadium ian ong·a. Aro chibakde uan ong·a program ong·gipa biap. Oh, sal donganiko mikchara mikchretingnaba donga, diba nikchangnajoka. Taiba manderang bang·bret. Gate. Ia nomilrangde da·o photo di·enga. Ia gipa singerrang re·bangama badiginma ikona name ma·sijangaba. Ia see donenga. Iarangan singerrang ong·akon. Aba A·chik ong·ani gimin Karbirangni giminde ma·sija. Garirangni jam ong·an bilongjok. Nitaibo. Ian Dongka Bazar center point ong·a ian. Center. Oh, chini taibo. Building rikaming trikarangan matchotkuja dake gale donenga. Ian da·o jatchiangana sida. Da·o ia jatchio donggipa ibajok ian Karbirangni matgrikna ian Tongnokbe ine agana. Manderang compare ka·enga. An·chingni Bong Raskalkoba biming compare ka·a. Ian nani bibira ma ong·a jama ma·sija. Da·si angni re·bagipa rama ong·a, iade uan Kheroni chibak re·anggipa, mijal Garo Union Conference ong·gipa, na·simangna mesokata gita. Ichibakde uan West Karbi Anglong headquarters-ani re·anggipa, Hamrenoni re·anggipa rama ong·a ia. Ichibakde uan police station re·anggipa. Inoni da·o na·simangna uchibakniko mesokode. Nibo ia conference ong·gipa uchibak. Conference nabile da·o meeting ong·gipa biap uchibakde. Teka chu palgiparang uchibakde uan lemon juice ka tarigipa niatabo. Iade side side-ni bajaljok. Ia, anaros palgiparang. Sakal, ia na. Ina aro mai mai donga. Ian da·o angni dongipa, gari dongipa biapchina da·o joljol re·angjok. Sal kamprakjok dingjok. Morakna. Oh. Ding·a, ding·oba morakna, kamoba morakna. Mai kobor? Da·sini bajokming? Da·sini bajok. Berang bachi bakna. Iano piting nei baming. Inajok ande? Inajok. Basik mo takam dakpi dongno. Arajok. Angni gariko to mikkangchisa donga. Iarang haba. Meeting-ona re·baan wadigi dongawa. Am, de, de, de. Mani, mama, namangama. Bon, aro bonkujan, bonjok aro, an·chingna de. Ia, gidan kosakade ka·tainajok. Ian local bazar Dongkani. Ia cap-ko angni na·simang nika, gitcham cap-rang donga angni jakkalgipa. Iko ra·na maming chonani gimin ra·jabajok. এইটো আমাৰ মহাজন আৰু। Neng·jok ripengrang, na·simangna je 72 Foundation Day an·chingni Karbi Anglong Autonomous Council-ni. Uko na·simangna mesoketjok, na·simang maidake nika, na·simang ka·sapae comment ka·na gualnabe, aro subscribe ka·na gualnabe. Aro nisoanina na·simang sakantikon namen mittelbejok.